Guys, na ako sa Kugon Market guys. Magpalit ko og prutas o gulay para kay mama. I love you ma. So, karon guys, let's go. Sabite. Hi. Te, kani makaon na diretso te. Dili na daw kuanon te, dili na daw usapon te, tulon no diretso. Na te. Dili lang dadong. Sige te. Tulon diretso. Kani matulon na ni diretso. Sar lang. Next palito na to guys is gulay. Ano lang te, isa. Ito nga. So, sa kilo tanan. Salamat. Tilapia, palit ang tilapia siguro kayo. Lamit siguro yung tilapia pesohon. Naana sa takaran sa pharmacy. Palit ang tambal. Palit ang vitamins. Vitamins para kay mama. Para ganahan sa kaon. Ito na lang guys. Nakapalit na ta. Vitamins ni mama. Ulit na lang guys. Let's go. Hi ma. Mayang gabi eh. Amin gabi. Peace. I love you. Nako yatag ma. Chereng! Wow! Para sa imo ha. Wow! Marami atong konsumo. Para sa imo anak.